My people, this is the sad story of Abuja area mama. Hey, popular TikToker, no be small matter inside this matter, no be small thing, my people. This woman, abi this man, e don go, dem don kpai am, dem kpai am. The way wey e be say people no really, really understand wetin dey go on for her life, abi, ah, make una no vex, I dey say for, na him o, him na him be. But him dey do olosho for night. Na Abuja based man na him be. So this morning on the 8th of August 2024, na im dem come say dem find im body for ground where dem don already kpai am finish. Dem don beat am, beat am. This particular cloth wey e be say im wear, im do video of himself before im comot inside the TikTok page, na im for do this video. And na this particular wig and dress wey im wear so, wey una dey see like this so, na im him still wear for ground, but e dey very, very painful, and so many people don react on this particular matter based on wetin she first dey let people dey know before. Una know say she don do so many interview for where dem for interview her when she talk say na only man na him him dey knack. The thing dey skip my mouth o, because I dey call she, she, she. Na man him be o, just like our mommy of Lagos. Na so she be, the area mama of Abuja, na him be. Him dey do olosho dey go. My people, I go dey show una some of the comments wey people drop concerning this particular issue. One of them na him be this. This one say, "Hi, na dem don kpai area mama, na area mama na him people know her for." E say people dey very wicked o for this world. This one say people dey heart, this is heartbroken. Others say people sef say dem dey still, you know say as I just dey talk like this, the thing dey very painful. Although mind say wetin im dey do no good, e no good in a way. E no really good. E really dey risky for man to go outside for night, dey showcase himself as woman. At the end of the day, when people carry you enter house, dem go come see say na man you be, you no be woman. As she make complaint of that particular word, how people dey dey fed up, and so many times when e be say people don beat am, even for some people dey, in short, man like am, dem don chook chook her because of wetin she dey do. And she talk am for interview, because when they interview her, she talk say him talk say she fit do juju before when she take dey protect himself, but later on e come be like say wetin him be do the thing for no be wetin him dey see again. She come have to stop that this thing. Say but so many times say dem dey try to use am do money. Those the clients dem, those people wey be say dem dey carry her, dem dey carry am for night, say most of them dey try to use am do money. Say na only God na him be person wey be say e don save am. So my people, no be small. So many people still drop comments for this part. This one say, "I still feel this is a story behind e kpai because he once admit to yes, say yes, yes." So this person dey assume say e be like say na this particular thing na im make dem kpai am, because he once admit say he get am for disease, HIV. This one say this guy dey stand at west o at night dress. Maybe someone took him home and he come feel say na woman he be. Later on, he come see say na man he be. He come dey disappointed. Yes, yes, himself talk am. He talk am for interview when dem interview am, say sometimes People dey carry am dey go house. At the end of the day, dem go come dey very, very disappointed because of wetin dem be expect no be wetin dem later see. This person dey talk am say this guy dey, e get good heart. E say e get good heart, and e say na shame say e come end up like this. Well, God go get mercy unto his own heart o, and God will try to forgive. May God forgive am for all the things wey e be say e don do. I just dey imagine the pains wey e be say e go don go through before e kpai. And the way wey e be say dem take do am, when dem kpai am finish, carry am go where dem wan dump am there, im money, everything dey intact. Nothing lost, nothing lost. Even the wig wey she wear o, wey him wear o, dem still leave am for im head. The only thing wey e be say dem do, dem come comot all, dem come comot im trouser, come show the world wetin im really be. As in, dem come leave im gbola for there so that the world, people wey dey pass by, dem go come see say yes, this person na man wey e dress like woman. Like wetin somebody talk for comment section, maybe that one go be the case of im kpai. Ehen, maybe na the reason why dem kpai am or any other thing. Know say as him dey like this, e don offend many, many people. And dem don dey give am warning before. I no know why she no comot for the area wey she be say him dey, because for that particular place, you go see say that area wey him dey before, wey him dey, dem no like am for that place at all, at all. And dem don dey attack am for there. So he suppose to comot for that place. It's so sad, eh? It's so sad say na like this na him take go. And this one should be big lesson, just as Very Dark Man talk am. E say big lesson for the rest of them. Dey make dem dey very, very careful, very, very careful. Well, Mummy of Lagos, na so we see am.